head vaatajad , algab telesaade Spordiakadeemia . tere õhtust , head spordisõbrad , kutsume teid nüüd järgnevaks tunniks ajaks teleri ette , et osa saada saatest Spordiakadeemia . see on saade , mis on Tallinna Televisiooni eetris igal esmaspäeval kell 21:30 . see on saade , mis toob siia igal esmaspäeval uued põnevad stuudiokülalised , samuti siia väga palju põnevaid teemasid . nii et mis muud , kui stardime , tänase saate teemad on teie ees . Tallinn tunnustas ja premeeris linna parimaid noorsportlasi . ühtekokku toetatakse 22 noorsportlast ja üht sportmängude võistkonda . Suusa ja lumelauakross Kuutsemäe kapp tõi nädalavahetusel Lõuna-Eestis võistlustulle parimad lumelaudurid . kaasahaarav võistlusformaat kogub populaarsust kogu maailmas . hoolimata sellest , et Tartu suusamaraton jäi ära , toimus Otepääl suusahullude esimene suusamaraton . Eesti suusakoondislased Algo Kärp ja Karel Tammjärv analüüsivad Eesti suusatajate kehvade tulemuste üle Sotši olümpial . tuntud näitleja Elina Pähklimägi õpib õigesti treenima . sel korral jagab talle näpunäiteid olümpiapronks Jaak Mae ning Elina õpib suusatamise klassikatehnikat . kõikide nende vahel , kes likeivad Spordiakadeemia Facebooki lehekülge , loosime saate lõpus välja lauamängu Mina , sina , meie . aga nüüd , head spordisõbrad , on mul suur au esitleda teile tänase saate külalisi . esimesena esitlen teile meest , kes sai eelmisel nädalal Eesti spordi elutöö preemia . see on legendaarne korvpallitreener Jaak Salumets , tere õhtust . samuti on mul hea meel tervitada stuudios Tallinna Spordi- ja Noorsooameti juhatajat Rein Ilvest , tere õhtust . tere õhtust . ja hea meel , et stuudios on ka mees , kes kuulub praegust siis Eesti lumelauakoondisesse , kuid on osalenud ka teatavasti kahe võistlejana olümpiamängudel , tere õhtust , Magnar Freimut . tere . no Magnar , sinul on ette näidata olümpiamängudelt tegelikult sellised tulemused nagu neljas koht , et neid järgi teha on päris raske . jah , sellel teemal on siin ka arutletud , et see just see meeskonna tulemus , et kes selle võiks üldse nagu üle teha , siis ega vist esimesed ongi , ma arvan , kahe võistlejad , kes sellega hakkama saavad . ma arvan , et tänane seis , mis seal meil , mis on meie sportlastel , see on nii , no me peame sellega kahjuks leppima ja mina hoian igatahes kõigile pöialt ja ütleme nii , et kui läheb halvasti , siis järgmine kord saab ikkagi üritada jälle paremini ja eks meid on väga ära hellitatud ka . Jaak Salumets , Eesti Olümpiakomitee täitevkomitee liikmena , kuidas hindad eestlaste seniseid etteasteid ja ega meil noh , medalilootust ei ole , samas ka need tulemused , mida kahevõistlejad omal ajal siin sõitsid või mis me oleme varasematel olümpiatelt teinud , neid tulemusi järgi teha on üldse väga raske juba ? kõik , mis on olnud , see on minevik , kõik , mis toimub praegu , see on selge situatsioon , kas on hea või halb , aga hinnangu annavad spetsialistid ja ma eelkõige annavad hinnangu nende poiste ja tüdrukute tööle nende treenerid ja nad ise . mina ei ole ka see inimene , kes ütleb , et nüüd läks täielikult kõik sinna , kus pidi minema , aga tegelikult ma arvan , et kaotama ei läinud mitte keegi , lihtsalt situatsioon on selline , nagu ta on . Viktor Romanenkovi 24. koht on praegu individuaalne parim ja tegelikult ka eile siis pakkusid mehed , murdmaasuusatajad meile noh , sellise üsnagi positiivse elamuse 4x10 teatesõidus . No ma olen vaadanud seda Sotši olümpiamänge nii palju , kui seda võimalik on , hommikul kell 8 läheb televiisor lahti ja õhtu kell 12 öösel läheb ta kinni , ehk et seal on valida erinevate telekanalite vahel , kes näitavad siis Sotši olümpiamänge ja selliseid alasid nagu curling näiteks saab vaadata kenasti Soome TV2 pealt ja seal on veel erinevaid selliseid alasid , mida mujal võib-olla ei näidata , nii et ma olen vägagi kursis sellega , mis toimub Sotši olümpiamängudel ja vaatan suure huviga , sest et tegelikult see on suur spordipidu , vaatamata kõigele , vaatamata sellele , et seal ilm on täna selline noh , pehmelt öeldes nutune , eks ole , aga tegelikult need saavutused , mis on näidatud kas või sealsamas suusatamise teatevõistlustel noh , müts maha Rootsi ees ja müts maha sellise sportliku sellise fiilingu ees , mida mina näiteks teleka eest sain .
No täna siis teatavasti lumelaua kross jäi ära sellepärast, et Sotsis on udu ja Sotsis on igasugused probleemid, aga lumelaua kross toimus nädalavahetusel Kuutsemäel ja heidame korraks pilgu sellele, kuidas siis Kuutsemäe kapp aset leidis. Hüppeid, mida pidi kõvasti maha suruma, et täna saigi otsustavaks see, et kellel ongi jalas kõige rohkem jõudu, et siin kaugel ei hüpatud, mida kiiremini vastu maad, et seda kiiremini edasi sai. Vaata, sa oled kukkunud ka täna, et näo peal on ikka korralikult kriimud, et järgmine kord võtad vaiksemalt. Ma läksin vist kolmandat korda seda rada proovima, kui ma tulin ja siis mul oligi see, et sõitsin rajalt välja jääkamakkale otsa ja jääkamakate, aga käisin korraks eest, puhasin näo ära, hakkasin välja tulema, siis mul oli pilt täiesti valgeks, siis mõtlesin üldse, et ma juuan sõita, aga nüüd on okei. Kui mõeldaksegi, et meil pole suuri mäges ja kus sa lumelauaga sõidad, siis see on pigem suusatajatele mure, et nendele meeldib rohkem mäest alla, rohkem pöördid teha pikemaid liuga, aga lumelaud on siis nii-öelda noortepärane, siis mida rohkem trikke suudad, mida rohkem hüpata, siis ei ole vaja väga suurt mäge, et piisab ka 200 meetrist, kus sa suudad enda oskusi arendada isegi vähemast, et see sõltubki sellest, et kui leidlik sa oled, pigem lumelaud ongi loovus ja see, et oleks tore lõbus sõpradega koos aega veeta, et see võiks olla siis põhiline asi ja ülejäänd tuleb siis nii tuleb, et ega. Ma elan ise Raplas ja siis ma käin hästi tihti Kuutsemäel ja nüüd ma käisin Kiviõlis ka, et seal on ka päris hea park nüüd tehtud. Aga et ikkagi suht vähe on võimalus, et iga võimalikud kõik nädalavahetused lihtsalt siia tulla. Kui palju aastat sa oled lumelaua spordiga tegelenud? Ma alustasin 12 aastaselt, aga kokku 16 hooaeg äkki, et päris kaua esimesed aastad oli ka, et paar päeva hooaja jooksul, aga nüüd viimased 6 aastat olen pühendunud siis selle peale, et oma oskus lihvida ja see, et vanus ei ole number, see alati on enda mõtteviisist kinni, et ise hakkasin raskemaid trikke tegema alles 25 eluaastaselt, et osad juba loobuvad sellel ajal, aga ise endal on just tunnud suurem motivatsioon ja kõik on võimalik.
Just selline väga lõbus, põnev, vaatemänguline, kaasahaarav või ülivõrdes võiks siis rääkida lumelaua krossist, sellepärast, et see on väga kift spordiala. Maner Reimut, kui populaarne üldse lumelaua sport Eestis on? Sport kui selline ta vast nii populaarne pole, aga väga paljud ikkagi harrastavad seda ja sõidetakse siin samas Kuutsemäel ja erinevates keskustes veel üle Eesti ja palju ikkagi käiakse otsimas teravaid elamusi Euroopas ja kaugemalgi. Kuidas sinul oli? Sa jätsid kahevõistluse sinna paika, võtsid lumelaua ja enam kahevõistlusega pole pärast seda üldse tegelenud? Päris vast nii mustvalgelt ei olegi olnud, aga kahevõistlusega sai küll tehtud päris järsult kõik lõpetatud. Aga lumelaud oli siis nagu hobi. Ikkagi päris pikka aega, kuni siis 2005 ma siis tõmbasin nagu lumelaua võistlustel numbri selga esimest korda. Ja siis tuli see teadmine, et pagan küll on ju. Tegelikult oleks võinud juba tükka aega varem seda teha. Et jäi vähe hilja peale ja siis oligi just see lumelaua krossi teema ja see tundus nagu hästi selline minule sobiv, nüüd võitluslik ja ei pea trikke tegema. Trikimees ma väga kõva polnud, aga kiiresti alla sain ma enam vähem. Aga just see selline võitluslik moment, see tekitab meeletult adrenaliini. See on lahe, see on väga lahe. Me saame õnne soovida täna kõikidele tänastele sünnipäevalastele ja spordisõprade hulgas, kelle sünnipäev on siis palju õnne. Ja eriti tahaksime õnne soovida Kelli Sildarule, ühele noorele lumelaua talendile, kes siis sai täna 12-aastaseks. Jaak Solumets, sellest Kelli Sildarust on väga palju räägitud, selline tõeline talent on tulemas. Selliseid talente peab hoidma, aga kuidas neid hoida? Väga lihtne. Ei tohi liialt vara lahti lasta sellile trassile ja nõudada mingisugust tulemust. Kui me vaatame maailmas, siis mis, kui üldse praegu on minut seda teed, kus 15-16 on esimene kord, kus hakatakse mainima, noh, ütleme sellised alad, sõna tulemus. Et pigem lasta harjutab, lasta harjub, lasta riskib. Kõik asjad on lubatud sinna maani, kus ei ole veel tulemuse nõudmist, aga nii kui algab tulemus, nii muutuvad nõudmised ja asi läheb väga tõsiselt, ehk siis tippspordiks. Aga ma soovin seda talle, et see oleks natuke pikem tal veel. Rein Ilves, te eelmisel nädalal jagasite tunnustust ja toetust noortele sportlastele. Kelli Sildar oli nende hulgas. Kui selliseid sportlasi toetada, siis 4 aasta pärast võibolla on meil olümpiavõitja olemas. Noh, eks Tallinna linn, jah, nüüd on 10 aastat juba noorsportlasi vanuses küll 15-23 toetanud ja tunnustanud nende saavutuste eest rahvusvahelisel areenil. Ja loodan, et see jääb kindlasti ka selliseks traditsiooniks. Ja no tahaks loota küll, et see selline tunnustus ja ka rahaline toetus ikkagi aitab kaasa iga selle noorsportlase arengule ja võimaldab tal osa võtta erinevatest võistlustest. Aga ega see tee nii sama lihtne ei ole, et kui me vaatame kas või nende sama 22 noorsportlase hulgas, siis selliseid traditsioonilisi spordialasid nagu väga ei olnud, et on ikkagi sellised nagu uuemaja spordialad, erinevad võitluskunstid ja muud sellised, aga no mis seal ikka, aeg läheb ju edasi ja eks see on ka üks ajamärk, et tulevad jälle uued populaarsed spordialad, kas nii nagu see sama lumelaua sõit, lumelaua kross, et no väga, väga vinge. Nii see on, Magnar, praegu on hea võimalus siin televisiooni eetris küsida EOK täitevkomitee liikmelt ja spordi noorsamalt, et nii-öelda pappi juurde, et on teil nagu lumelaua spordis raha piisavalt või on alati vähe nagu kõikile teistel spordialad? No sa vastasid juba ise ära. Alati on vähe, üks kõik kui palju teda pole. Jah, mis siin salata? Alati võiks rohkem olla tõesti. Aga meil on väga positiivsed inimesed seda ala nagu tegemas ja kes tahab, seega saab oma asja tahetud ja alati igasugune tugi on väga, väga teretunud. Loomulikult Otepääsel mäesusukeskused on meile alati väga vastutulelikud olnud ja kõik elementid ja kõik asjad meie jaoks nagu sinna teinud, et mida meil vaja on.
meil võib-olla ongi see natukene tagurpidi keerdunud üleüldse, et kõigepealt on meeletult raha taotakse sisse ja siis vaadatakse tappi, et see läks kõik tühja. Et tänased sportlased võiks ise nagu, ma leian, et panustatakse võib-olla natukene liiga vähe, peitutaksegi selle taha, et raha pole, ma ei saa teha. Jaak, et selline suhtumise küsimus on nagu ka, et spordimehe hinge on ikkagi peaks no, sellised tõsise sisuga nagu sportlased, neid tuleks niimoodi meelitades. Jaak, sul on väga hea point tegelikult. Absoluutselt. Ise vana spordimees ja vana treener ütleksin nii, et 99% tööd, 1% talenti ja siis alles vaatame, kui palju seda raha tuleb. Aga vaatame, kes olid need noored sportlased, kes Tallinna Spordi- ja Noorsametilt toetust said. Teist aastat järjest tunnustas Tallinn noorsportlasi, kes 2013. aastal näitasid Eestis ja rahvusvahelistel võistlustel edukaid tulemusi. Primeeritud tuleviku tegijate ja nende spordialade nimekiri on pikk ning kirju. 1500 euroga tunnustati Karl-Erik Saarmat, kes tuli kuni 18-aastaste noorte seas purjetamises maailmameistriks. Kuna see oli järve peal, siis seal olid väga keerulised tuuleolud ning algus väga hästi läinud, kuid siis hakkasin kohaga tõusma ja siis lõpuks tuli võit. Sportmängude võistkonna kategoorias valiti parimaks tänavakorvpalli naiskond, kes tulid kuni 18-aastaste tänavakorvpalli maailmameistri võistlustel teisele kohale. Naiskonnas mängisid Janes Vilberg, Kadrian Lass, Kristi Tamp ja Trine Kasemägi. Tase oli ikkagi tugev. Kõik võistkonnad olid pannud oma parimad mängid välja. Ja raske oli ja pingutasime kõvasti, aga ikkagi väga, väga hea meel, et nii hästi läks ja alguses oli raskelt jõudis kohale. 1000 euroga premeeriti juunioride Euroopa meistrivõistlustel kolmanda koha saavutanud judokat Grigori Minashkinit. See oli minu viimane aasta U23 klassis. Praegu ainult täiskasvanud klassis võistlused. No, viimased aastat olid rasked mul, aga võt sel aastal läks normaalselt ja võitsin pronksimeedal. Anna Antonovat premeeriti 500 euroga. Sportlane võitis kuni 23-aastaste Alvespordi Euroopa meistrivõistlustel kuldmedali tähe, hõbeda poi ja pronksi tsooni ujumises. Ma tegelen enamasti alve orienteerumisega. See, kui me orienteerime veal, me otsime mingit postit. Veal me teame kursused, meil on kompased ja akvalangid kaasas. 500 euroga toetati ka Endla Vaherit, kes võitis teise koha kuni 23-aastaste fitnessi maailmameistrivõistlustel. Ise ma olin kindlasti kõige paremas vormis, mis ma olen olnud. Et ma oma vormiga olin väga rahul ja enesetunne oli ka väga kindel. Ma ei teagi, miks ma esimest kohta ei saanud. Et piltidelt järgi oleks võinud arvata, et oleks võinud esimene ikka tulla. Kokku premeeriti 22 noorsportlast ja ühte sportmängude võistkonda summas 12 900 eurot. Rein Ilves, selles mõttes väga tubli töö, et olete leidnud üles need noored sportlased, kes seda toetust vajavad. Aga tegelikult nüüd järgmine samm võiks ju olla see, et me räägime täna ju väga palju siin meedias stipendiumide probleemidest ja üldse rahapuudusest. Siis ma tean, et kuskil seal lauasahtlites juba liiguvad ringi munitsipaal spordikoolide tegemise plaanid. Me saame täna vaatajatele tuua sellise nagu, mõnes mõttes ka kava uudis, et Tallinnas tegelikult on järgmine samm juba plaanis. Tegelikus on see, et kuidagi tuleb nüüd mingisuguseid muutuseid tuleb nagu selles spordipoliitikas ja spordiellu sisse tuua. Ja noh, kui me kas või tänase süsteemi puhul, mis on meil pearaha süsteem, kus me toetame 7-19-aastaseid lapsi ja noori sporditegevuse tegemisel, siis vaat peale seda selline 19-23 selline juuniori aeg, ehk et kui just selline kes läheb kuskil ülikooli õppima ja kui ülikool ei soosi teatud spordialasid, siis jääb neile täielik tühimik. Ja nüüd ütleme, kui need tõepoolest selline mõte munitsipaalspordikooli loomiseks Tallinna linnas käib, eeltöö ja konseptsioon on tõepoolest valmis kirjutatud
ja me näeme seal ka seda võimalust, et kui nüüd 19-aastasena see sama õpilane, spordikooli õpilane lõpetab gümnaasiumi ja läheb ülikooli, siis tegelikult ta saaks kasutada veel nii-öelda linna omanduses olevaid baase, sellisel juhul linna palgal olevate treenerite nii-öelda teenust. Ja ma tean, et see teema tegelikult on selline, mis tekitab teatud ringkondades väga paksu verd ja noh, piltlikult öeldes püütakse mul selja taga kindlasti varsti punaseid lipukesi lehvitada, et ikkagi nõukogude aeg on jälle tuleb tagasi. Aga tegelikult vaatame siis reaalselt nagu otsa sellele, mis meil selle 12 või 14 aasta jooksul Eesti spordis nagu toimunud on sellise kolmanda sektori tööga. Ehk et kui tõepoolest tolle hetkel oli situatsioon, kus noh, initsiatiiv kolmanda sektori poolt oli suurepärane ja nad tulid nagu hooga, siis tänasel päeval, kui on see sama stipendiumide teema, on maksuameti poolt sellised kindlad sõnumid välja antud, siis situatsioon on muutunud. Ja vaat nüüd ongi see, et kui algse ideena oli see, et kolmas sektor suudab juurde tuua nii-öelda kolmandat raha, siis kahjuks selle osakaal tänases ikkagi spordi rahastamises on väga väike. Ja suuresti toetutakse ikkagi kohalik omavalitsuse nii-öelda toetusele või rahadele. Ja vaat siin tulebki selles mõttes nagu tõsiselt mõelda, kuidas võimalikult efektiivsemalt nüüd seda sama kohalike omavalitsuste raha kasutada. Jaaks Olumees, tegelikult neid munitsipaalspordikoole Eestis on Viljandi, oli see vist Põlva, Narva ja nii edasi, nii et tegelikult see ei oleks midagi uut ja samas võimalus asju lahendada on. Ma räägiks asja nagu teise nurgalt, kui Rein rääkis rahast väga palju. Siis mina toon väga lihtsa näite. Aastal 1991 ma siirdusin 8 aastaks Soome tööle. Kui mina olin täispäeva treener, siis minu teine treener, kes oleks pidanud ka nagu hommikuses treening töös olema, siis tema põhitöö oli ehitustööline, tegi ehitustööd. Ehk siis ta tuli päeval, nagu öeldakse, ehitas maju, või renoveeris maju, mida iganes, ja õhtul tuli minu kurrale tööle ja ta pidi andma samaväärselt oma nagu öeldakse tulemi kui mina, aga tegelikult ei olnud selleks võimeline. Et siin on selge näide, ehk siis praegu kõik need treenerid, kes praegu töötavad nagu öeldakse lastega, sisuliselt omavad kõik enamus. Mingi 10% ei oma sotsiaalselt garantiisi. Enamus omab, kuna nad on kõik täispäeva töölised teistise kohtade peal. Ja siin ongi sama näide, et ta tuleb pärast õhtul oma tööd. Ta ei olegi suutile andma sellest. Aga siin on üks moment, mida ka Rein mainis, et see sama pearaha pidi justkui olema lisaboonus, ütleme, nendele inimestele, kes nagu öeldaks lastespordis töötavad. Aga tegelikult see asja ei toiminud, et me ainult arvasime, me ei teinud, tähendab ei uuringudega midagi. Kui praegu vaatame, mis on toimunud Soomes, mis on toimunud Rootsis, Norras ja Keskerakonna väike riikides, Sloveenias, enam see, ütleme siis, see klubiline süsteem sellisena ei toimi. Klubiline süsteem toimub just laste harrastusspordis, noortespordis. Enam on kõik, on akadeemiad, ilusas keeles on, ütleme, suusakoolid, jäähokikoolid, tennisekoolid, sest kõik on aru saanud, et nad kõrbesid selle pealt, et klubilise töö pealt. Ei ole võimalik poole kohaga teha täispäeva tulemust. Ja nüüd on sellises momentis olema, kus meie treenerite, ütleme siis, kaader on 50+. Ja me ei tooda enam või ei koolita enam, ei Tartus ega Tallinnas treenerid kui selliseid. Ja ega noor, ütleme, vähegi terasem inimene saab aru, et mul ei ole nagu perspektiivi selles alad, et kus ma pean päeva või tööd tegema kuskil, et teida leib ära ja saada endale pensioni, ütleme, kindlustus ja minna siis õhtal või tegema tulemust. Kus öeldakse, me antsime sulle ju pearaha, see peaks tootma nagu lisa boonus, aga tegelikult ta ei toimi. Me jätkame samal teemal siit stuudiost hetke pärast. Tuletame vahepeal vajatajatele meelde, et likeige meie Facebooki lehekülge, Spordiakadeemia Facebooki lehekülge ja võite saate lõpus lauamängu.
kõik te nende vahel, kes likeivad Spordiakadeemia Facebooki lehekülge. Nende vahel loosime saate lõpus välja lauamängu Spordimäng Mina, sina, meie. Kui nüüd seda sama munitsipaal spordikoolide teemat natukene edasi laiendada, siis mehed, mis te arvate, kas oleks kasu ka sellisest asjast, kui me näiteks Käärikule või kuskile nüüd lõpuni rajaksime sellise olümpia ettevalmistuskeskuse või mingisuguse, no ma tean, et lumelaua kool on olemas, eks näiteks, väga mitu meid on neid Eestis, eks, et kui nüüd oletame, et näiteks Kelly Sildaru või on see keegi teine valmistub olümpiaks näiteks 4 aasta pärast, et ta käiks ja me loome temale sellised tingimused, kus ta käib kuskil, ma ei tea, siis Kääriku spordiakadeemias näiteks see ettevalmistusprotsess on selline teaduspõhine, kas ka sellises asjal oleks jumet? Lumelaua puhul on see keeruline kindlasti? Ei, kindlasti mitte. Sest ütleme nii hooaja välisel ajal, ehk siis kui põhja laotakse, siis loomulikult ei pea ilmtingimata olema kuskil välismaal ja kõrgel mägedes. Loomulikult meie alal on ülioluline käia ka suvi läbi sõitmas, aga noh, need on siis ikkagi sellised sutsakad, kus käiakse juunis, juulis, augustis, septembris käiakse kõrgel mägedes sõitmas. Aga väga palju annab ära teha siin kodus ka ja kõik need, noh, ütleme, lumelaua ja freestyle aladel, noh, just selline, noh, igasugused batuudi treeningud, erinevad koordinatsiooniharjutuste treeningud. Noh, loomulikult, noh, freestyle'is on hästi palju sellist asja, kus tuleks üles filmida näiteks, kõik sinu liigutused, seda analüüsida, Ja et võib-olla, noh, võib-olla leitakse mingi väris põnev nõks, mingi teaduslikult keegi vaatab kuskilt mingi nurga alt teisit ja ütleb, et mehed, et nüüd proovime nii ja naapidi. Et see kindlasti aitaks kaasa, aga noh, kõige rohkem näiteks sellistel freestyle aladel ja lumelaud kui mäesuse freestyle on selline sparringu partnerite nagu vajadus. Et see on selline, noh, nagu ta ütleb, freestyle on ju. Et iga päev leiutatakse mingeid uusi trikke juurde ja see, kui sul on hea kamp, mingi näiteks 6-7 meest koos, kes nagu täiendavad kogu aeg üksteist ja mõeldakse mingeid uusi asju välja, proovitakse, et see arendab natukene rohkem kui igasugune teadus meid. Küll me ei saa vast kätte ette panna, kui luuakse meile suurepärast näiteks klambrid ja suurepärast saapad, mis aitavad palju rohkem kaasa meie sooritusele. Aga just selline loov keskkond ja see kamp, kellega teha, et just selline Eesti freestyle seltskonnal ongi selline nagu sparringu partnerite puudus just nagu kõige kõvemini kummitamas. Jaoks olema, et mida sa arvata sellisest, ütleme, ma ei tea, Kääriku spordiakadeemist? Ma arvan, et see idee on hakkanud juba idanema vaikselt, sest tingimused on ideaalselt suusa, ütleme, talispordi ala poole pealt, ütleme, on see Otepe Tehvandi, aga ma isiklikult nagu näeks seda, et mitte erialaline keskus, see peab olema, aga peab olema kuskil teaduskeskus, sest minu isiklik selline ütleme aru saam ja endast ebaõnnestumisest läbi oma kokemuses mängijana ja treenerina on see, et mängijad, siis ka sportlased ükskõik mis ala peal, ei ole olnud valmis vaimsed, füüsised, on väga ideaalses korras, aga käib lõks läbi ja hirm on nahas. Rein Ilves, tegelikult sellise olümpia ettevalmistuskeskuse või tippvõistlusteks ettevalmistuskeskuse võiks vabalt rajada ka Tallinnasse? Jaa, mõte selline, et tõepoolest ka siin liigub ja tegevused ka seda näitavad. Ma tahan ühe asja veel televaat ja eespool ära selgitada, et kui me räägime siin Kääriku sellisest õppekeskusest, siis kindlasti seda ei saa ühte patta panna munitsipaalspordikooliga. Munitsipaalspordikool ikkagi on orienteeritud ikkagi laiale laste hulgale
ja sellele laiale alusele, kus siis hakata nagu neid teemante lihvima. Ja lõpuks need teemandid lihvuvad siis, on siis Käärikul või Tallinnas. Aga ma just pean seda Tallinna asja silmas sellega, et meie Tondiraba spordikompleks, mida me täna arendame ja esimese etapina valmib seal jäähall, et kõik jääspordiga seotud alad saaksid seal samamoodi, ütleme, teaduslikult edasi toimida, kui me tahame, et selline baas saab olema. Ja teise etapina on planeeritud sinna kõrvale 50 meetri bassein ja miks mitte ka, ütleme, ujumine sellisel puhul ei saaks seal nagu sellist kõrgemat pilotaaži taga ajada. Kolmanda etapina võimlemishall, kus just siin Magnargi ütles, et on selline batuudid ja kõik see element on oluline. See on oluline ka näiteks kergejõustikus teivas hüppes, kus see keha valitsemine ja kõik see tegelikult tuleb sest sportvõimlemisest ja batuudil harjutamisest. Ja see baas täna meil tegelikult Eestis puudub. Ja täna nende plaanide järgi on meil see Tondirabas tekkimas ja mitte ei taha ka jätta ütlemata seda, et ka see sama 9-rajaga golfiväljaks sinna sama kõrvale tegelikult annab võimaluse ka suveolümpia alaga nagu golf ikkagi juba laste poole pealt nagu hakata tegelema ja Eesti golfikool on täna ju täiesti reaalselt olemas, nii et see saaks oma kodu seal. Selge, aga me loodame, et selline olümpia ettevalmistuskeskus ära tehakse ja loodame, et sellest on ka kasu ja juba võib-olla mine tea. 4 aasta pärast on meil olümpialt paremad tulemused. Aga olümpia kuu käib ka siin Solarises ja me küsisime inimeste käest, et kuidas nad olümpiat vaatavad, kui palju nad vaatavad ja kuidas nad on rahule eestlaste etteastetega. Eesti olümpiakomitee eestvedamisel kestab kuni 22. veebruarini Solarise keskuses olümpiakuu, kus jagub sportlikku tegevust, saab suurelt ekraanilt vaadata olümpiamänge ning osta olümpiapoest Eesti koondise riideid. Kui suur on inimest huvi olümpiriete vastu? Alguses väga ei olnudki, ega väga paljud ei teadnudki, et see pood on olemas. Aga hiljem hakkas, ütleme, esimene nädal veebruarist läks mööda ja siis teisel nädalal hakkas inimesi väga palju käima. Mille vastu kõige enam huvi tuntakse siin, mida otsitakse? Mütse, salle ja jopesid. Kas sattusid juhuslikult või tulite teadlikult täna siia poodi? Teadlikult. Mida ostma? Seda, mis meil seljas on, proovima. Meeldib jope? Tegelikult kõik sugu muud kraami ka. Siin vaatame, mis siin veel pakutakse. Palju te üldse jälgite olümpiamänge? Nii palju kui jälgin, ikka lapse kõrvalt saab natukene ja jälgime küll. Mis lemmikala on? Hüpp. Pead ja see cross country, aga väga palju ei ole veel jõudnud vaadetusta. Olympic Games are such a special thing that whenever I have an opportunity, I watch it. I like ski jumping because it's such an unusual event, so it's so unnatural. Kui palju sa vaatad ja jälgid olümpiamänge? Iga päev mingi, paar tundi ikka. Kui aega on, siis ikka vaatab, aga muidu mitte eriti palju. Ei jälgi üldse. Ei ole spordi vastu huvi? Kindlasti on, aga pole lihtsalt aega. No tegelikult vaatab rohkem neid välismaami, mida siin Eestis ei näidata. Lumelaud ja nii edasi, mida tahaks vaadata ja sai vaadata toikselt. Aega jätku ja eriti huvite kaust öeldes. Mitte väga, aga jah, mõnikord saab ikka vaadatud seda olümpiat. Ei huvita, aega ei ole. Aga Jaak Salumets, Eesti olümpiakomitee täitevkomitee liige on meil siin stuudios. Jaak, miks ei ole Eestil aastal 2014 olümpialt medali lootusi? Põhjus on umbes 10 aasta taguses kauguses, et ehitada või tuua üles üks tipp läheb umbes 10 aastat aega. Et kui me mäletame seda, no plus-miinus 10, sinna läheb mõni kiiremini, mõni kauem, aga me liigalt kaua viitsime aega võib-olla nende hetki tippude peale, et jäi nagu siis teine eselon jäi nagu välja arendamata või nagu tähelepanuta, piisava tähelepanuta. See on minu arvamus. Jah, tõepoolest, meil olid Jaak Mae ja Andrus Veerpalu, kes olid medalinõudlejad. Nüüd on meil Algo Kärp ja Karel Tammjärv. Vaatame, mida nad meile rääkisid. No, tulemused võiks paremad olla, aga samas mina sportlasena, kellel Eesti sportlasele midagi ette ei heida,
kõik kindlasti tahtsid teha, tahavad teha oma parimaid tulemusi ja lihtsalt noh, spordis on päev, kus ei ole, ei lähe võibolla kõige paremini. Aga üldiselt olümpia kohta, ma ei tea, emotsioon on piisavalt olnud ja kõmu on tekitanud kõvasti, et päris tore, ma arvan, on pealtvaatajatel. Eks ma ise tunnen ka vähest nördimust selle üle, et ei ole õnnestunud kõige olulisemal võistlusel teha seda tulemust, mille järgi mehed ja naised on läinud, aga nii paraku praegu on. Ma arvan, et on väga võimas olümpia käimas ja ootan isegi suuri tugevaid emotsioone ja häid õnnestumisi murdmaradadel. Aga Magnar Freimalt, ma küsiksin sinu käest, et tegelikult Kärp ja Tammer isegi läksid nii kaugel, et nad vabandasid Eesti sportlaste kehvade tulemuste pärast. See on suhteliselt haruldane. Ma tean, siin poliitikud vabandavad, et Ansip ei jõua ära vabandada nii palju, kui Parts igast jamasid kokku keerata. Aga spordis, et sportlane vabandaks, selleks see ei olegi nii lihtne saada sportlast vabandama. Ma arvan, et seda ei peaks üldse tegema tegelikult. See, et nad nüüd seda tegid... No see on nende enda niukene sisetunne, et nad nüüd võtsid siis just kui nagu vastutuse või siis tahtsid niukselt pait poisid olla. Ma arvan, et seda nagu vabandama ei pea, et tegelikult kahjuks on sport ongi selline, mis on kogu aeg rambivalguses ja et palju on näiteks selliseid alasid, kus tegelikult inimesed igapäevaselt võtavad mõõtu mitte küll nüüd sportlikel nagu tulemuse põhiselt, aga noh, inimesed kõik tahavad midagi saavutada oma elualal kuskil või midagi, et vaevalt, et need, kes kuskil niimoodi ebaõnnestuvad, lähevad, siis võtavad kogu saalide ja rahvast, et ma vabandan nüüd kõigi. Tegelikult ei pea seda tegema, et kahjuks või õnneks on see üks niuke rockstaaride nagu valdkond, see sport. Kaamerad võtavad, ajakirjanikud käivad, pommitavad ja nõuavad sugest, mida vaid on. Et seal ongi see, et tänaseks, me siin kaadriväriselt jõudsime selleni, et tegelikult kardetaksegi kõige rohkem ebaõnnestuda. Et tegelikult ma olen treeninud kõvasti ja mul on purrakas on niuke sees, et plahvatan kohe. See plahvatus käib kuskil enne määradanu sellele, et on küsitud, et mitmes sa nüüd oled meil siis? Soomes näiteks pärast Vancouveri taliolümpiamänge Soome olümpiakomiteel läks päris raskeks, sellepärast, et nad püstitasid väga kõrge eesmärgi. Nad tahtsid saada Vancouveri taliolümpiamängudelt, kas oli see 7 või 8 medalit. Lõpuks nad said ainult paar tükki ja kõik olid väga vihased, et miks nii vähe. Kas meil võib sama juhtuda nüüd, et meil tegelikult EOK on elanud suhteliselt hästi siiamaani, aga et mõni suur toetaja ütleb, et ei taha enam toetada? Ma nii karmilt ei räägiks seda, sest et spordis juhtub kõike. Aga panna üldse sellist eesmärki, et 7 medalit ja mõned kuldsed ja siis pronks hõbe, siis spordis ei saa nii kõrgel tasemel. Ei saa seda asja, nagu öeldakse, ette nagu öeldakse, programmeerida. Sotsi taliolümpiamängudel Eesti talisportlased praegu väga edukad ei ole, siis tegelikult rahvaspordi ürituste raames võime küll rääkida, et selles mõttes maailmatasemel toimuvad ju Tallinna jooksumaratonid ja mitmed teised üritused. Ja meil on hea meel tõdeda, et kuigi Tartu maratoni sel aastal ei toimunud lumepuudusel, siis osad suusahullud olid siiski Otepääl eile kohal. On tantsupidu, see toimub siin igalõhtal. Korte kehade vallatus, ruum on täis ja villaste kokkide lõhtal. Pühapäeval 16. veebruaril pidi Tehmandile antama järjekordse Tartu maratoni start, kuid kahjuks lumeolud ei võimalda Tartu maratoni rada suuskadega tänasel päeval läbida. Näiteks Tartu maratoni raja 31. kilomeeter näeb välja selline. Üsnagi kevadine, linnud laulavad, rohi on väljas ja lund napib.
Hoolimata sellest, et Tartu maratoni ei toimunud, tulid siiski paljud suusasõbrad Otepääle kohale, sest tõelised suusahullud ei lase ennast häirida sellest väikesest pisiasjast, et lund napib. Tartu maratoni asemel anti start suusahullude ajaloolisele esimesele suusamaratonile. See toimus klassikalises sõidutehnikas, ülimalt raske profiiliga Tehvandi suusarajal. Tehvandi kunstlume rada on 2,7 kilometri pikkune ning see rada tuli läbida 11 korda. Lisaks veel mõnisada meetrit keerutamist staadionil ja kokku oli võistlusdistantsi pikkuseks 30 kilometrit. Kui võrrelda Tartu suusamaratoniga, mis on 63 kilometrit, siis oli suusahullude maratoni näol tegemist loomulikult vaid poolmaratoniga. Kuid raja üliraske profiil, sula ilm ning eriti kehv suuskade libisemine tegi sõidu topelt raskeks. Enam vähem sama raskusastmega rada läbiti siis, kui Otepääl toimusid veel murdnusuusatamise maailmakarika etapid. 11 korda tuli võtta staadioni tõusu ning samuti tuli 11 korda võtta tõusu, mis algas tordikarbi juurest ja lõppes hobuseraua tõusu lähedal. Nime oli kirja pannud suusahullude maratonile üle 200 osaleja. Finisisse jõudis neist aga 141 suusatajat. Suusahullude hulgast leiab muidugi igasuguseid lõbusaid tegelasi. Näiteks see härra oli rajal Sotši taliolümpiamängudest inspireerituna eriti lühikeses suusavormis. Ega külm ei olnud? Ei üldse olnud. Pigem palav. Miks sellise riietusega täna siis? No Sotši kaevati, et kui aeg on palav, siis ma võtsin õppust. Ja siis täitsa tasub ära. Muidugi oleks võinud veel väikest olla, siis saaks nagu päevitada ka, aga seda ei olnud kahjust. Kauem oli rajal Michelle Hoffer, kelle lõpuajaks oli 4 tundi ja 3 minutit. Tema jaoks oli tegemist korraliku maratonipäevaga. Osalejaid oli suusahullude maratonil nii Austriast, Norrast, Soomest, Rootsist, Venemalt kui ka paljudest teistest riikidest. Sisuliselt oli tegu geniaalse rahvusvahelise ettevõtmisega, sest paljud olid ju omale ööbimise ja lennupiletid ja kõik muud asjad Tartu maratonipäevaks pikalt ette ära broneerinud ning nüüd saidki osaleda suurepärasel alternatiivsel suusasõidul. No meil on niimoodi, et tegelikult, et viimane maraton ei toimunud 2008, et siis käisid meie inimesed jalgsi, matkasid siit Otepäält Elvasse. Ja aga kuna mina mõtlesin, et see aastat ei ära, et no loomulikult meil mingi matki või mingi võistlus tuleb, aga tõesti ma ei tahtnud nagu jala seda asja siin ette võtta, kuna nagu lumi on siin maas. Ja täitsa eksprompt oli mõte, et no aga teeme siin mingi võistluse. Just endine Eesti suusakoondislane Vahur Teppan oligi see, kes väärib heas mõttes tiitlit suusahull, sest ta läbis kogu distantsi uisutehnika suuskadel ning paaris tõugetega. Numbrial 35 sõitis Allar Soo Tartu suusaklubist, kes läbis distantsi klassikasuuskadel. Tema oli kogu distantsi esikohal, võttis tõuse vahelduvtõukelise stiiliga ning temast hoidis nagu hammastega kinni Teppan, kes pakkus tõsist konkurentsi. Vahur Teppan jäi küll ränkrasketel tõusudel Allar Soost maha, kuid libises laskumistega taas järele. Nii käis selline kassihiire mäng suurema osa rajast. Sest Teppan suutis paarist tõugetega vastu pidada lausa 8 ringi. Siis hakkas aga Allar Soo vahet tasavisi kasvatama ning viimased 3 ringi Soo ja Teppani vahe ainult suurenes. Finishis oli Soo võitjana ajaga 1 tund 31 minutit ja 44 sekundit. Kuule, rada oli tegelikult väga hea kvaliteediga, et siin oli näha, et oli kergelt rajavõhi läks jääs ära. See oli täpselt liistri usku võetud, puhta liistriga sõidetud, et kogu aeg pidas lõpuni. See on probleem lipeal ja kogu aeg hea. Aina paremaks läks, teda läks rohkem jäässe ja huvitav sõit. Vahur Teppan jõudis finishisse Allar Soost pisut rohkem kui 1,5 minutit hiljem, ajaga 1 tund 33 minutit ja 19 sekundit. Meeste arvestuse kolmas koht läks Venema sportlasele Sergei Černiile, kes kaotas võitjale 5 minutit. Neljanda koha sai Taavi Kaiv ja viienda koha mittetulundusühingusse suusahullud kuuluv Andres Juursalu. Parim norrasuusataja Kjetil Engelstad jäeti 6. Naiste sõidu esikoha sai endine tipplaskesuusataja nüüd amatöörina trenni tegev Eveli Saue, kes läbis 30 kilometrit ajaga 1 tund, 53 minutit ja 29 sekundit. No ilma kohta ei olnud väga viga ja alguses oli nagu päris hea, aga eks
eks see kõik see mass , kes 11 korda selle ringi läbi käib , teeb ikka raja pehmemaks ja läks soojemaks , aga ei , sai sõita küll , et arvestades , jah , arvestades olusid , oli hea . ei , Defendi on ikka Defendi , et ega siin nalja ei ole , et kunagi suusakoolis käidud , siis sai seda nühitud , aga ega vanast rasvast midagi järgi pole , et ikka 11 ringi siin ikka annab ikka nühkida . ma arvan , et väga paljud rahvusvahelised külalised on ka rahul , et nad on pika tee ette võtnud ja vähemalt midagigi said teha , et tublid , et suusahullud siukse asja nii äkki ja nii ruttu ette võtsid , et suur aplaus neile . kes teab , võib-olla pandi selle ajaloolise suusahullude esimese suusamaratoniga alus ühele järjekordsele suurele suusapidude traditsioonile . no mina ütlen , kui sa jääd igal pool ideaalset olukorda ja kõik ootama , siis sa jäädki koju diivani peale istuma , et on , mis seal on väljas , tulgu või pussnuge , et ma ei tea , meeleolu on hea , pane õiged riided selga ja mine välja , tee sporti ja tõmba veri käima ja suusahullude sõnum on alati see olnud , et lisame treeningutele värvi ja seltsis on lõbusam no. . Jaak Salumets ütles kuldsed sõnad hetk tagasi , et eestlased on rahvaspordi maailmameistrid , et liikumisaasta kontekstis oleks hea küsida , Jaak , et kui palju sa ise liigud , kui palju sul on aega liikuda et... ? ma liigun 3 korda nädalas ja väga intensiivselt . Rein Ilves , Tallinn liigub , see on ka selline projekt , mis näitab , et tegelikult eestlased on väga liikuv rahvas ja me tegelikult peaksime selle liikumisaastaga küll jõudma nii kaugele , et suudame päris suure protsendi elanikkonnast liikuma panna . noh , Tallinn liigub on jah selline projekt , mis on nüüd täiesti elujõuline ja hõlmab endast rohkem kui 220 erinevat liikumisüritust aasta jooksul , nii et siin on küll igale maitsele , jooksjale , rattasõitjale , ma ei tea , kepikõndjale . Sloveenia liikumisharrastus on 75% inimestest liigub , siis Eestis on 38%. et meil on , nagu öeldakse , pikk tee , nagu öeldakse , liikuda . nii see on , kui liikumisest veel rääkida , siis Elina Pähklimägi külastab igal nädalal erinevaid terviseradasid ja sel korral külastas Elina siis Defendi terviserada , siis kui seal veel lumi maas oli . ja kui me nüüd vahelduvast räägime , mis on siis tegelikult meile nagu kõndimine iseenesest ju kaasa antud , siis tegelikult seal ongi just see , et nagu ma rääkisin , liikumine toimub puusast , et me saame , kui sa siit proovid , noh , me saame puusast väga palju jalga tõsta ja vahelduva sõidu puhul ongi oluline see , et see nii-öelda vaba jalg , mis on ju tulnud tagant ette , et see olekski tõstetud puusast , et sa ei hakka vedama teda põlvest või pöialt , et siis väsivad lihased ära , aga kui siit on tõstetud , siis tegelikult see natuke pöida hoiad enda poole ja see vaba jalg tuleb ise hooga mööda . mis on olulised asjad , mis nagu kindlasti tasub ära rääkida , mida järsemaks läheb tõus , seda lühemaks läheb suusasamm ja seda rohkem tõuseb keha nii-öelda püstisemaks . aga samamoodi selg ei tohi minna nõgusaks , pea ei tohi minna kuklasse ja samamoodi siis kepi , noh , sul ei ole nagu aega nii kaugele ette viia , et aga noh , klassikas on samamoodi , et vaba käsi tuleb , läheb siit nagu lased õlast ka järgi , et see käsi kasutad inertsi ära või noh , nii-öelda lased selle vaba käe , peatad kepi kinni , lööd keppide laius samamoodi õlgade laius , et tihti harrastajatel kipub see olema , et nad panevad eest käed liiga kokku , siis tõuga läheb niimoodi käib seest välja , et tegelikult nad peaks käima nii-öelda õlgade laiuselt ja nii-öelda kepijälje kohalt otse eest taha kõige parem , et noh , siin ilma kepita sõitu võib harjutada , võtta kepid kätte ja noh , siis sa tunnetad ära selle . Et suusatamine on eestlastele rinnapiimaga kaasa antud , ma võin garanteerida , ei ole ikka küll . esimene tund on meil hoole peal . ja tegelikult on selle suusatamise juures nii palju lihtsaid asju , mida võiks meeles pidada ja mis teeb selle suusatamise palju lihtsamaks . aga kui seda kõike meeles pidada , see on ikka väga keeruline . nii , räägin kohe ära , mida mina avastasin .
kõige lihtsam. Väga hea õppetund. Lase vahepeal kekkidest lahti, siis hakkab veri sõrmedes ringi käima. Väga, väga lihtne. Need keppid ei tohiks minna ette niimoodi kokku. Haa! Väga hea. Aga tegelikult, mis annab pidamise, on just see sama, et, et jalg peaks olema võimalikult kaua täistalla peal, et ei läheks pöia peal. Ja pidamise annab see, et kui me saame jala, vaba jala, ilusti nagu mööda, et põlve ei läheks üle varvaste, oled pigem nii-öelda risti ja võimalikult kaua täistalla peal. Ja kõige olulisem, et libiseks ühe jala peal. Ei libiseks ühe jala peal. Tasakaalu on vaja meil. Suusatamine on. Tasakaalusport. Tasakaalusport, aga pääsuke juba tuleb. Pääsuke tuleb. No, pääsuke on juba tasakaalu väga okei. Okay. Okei, okay. Ja nüüd peab hakkama sama tegema. No, väga hästi juba. Nii, ja nüüd astu kõrvale. Nüüd juhtus see, mida... Oota. Valus anna. Mis suusatreening see on, kui me ei kuku? Aga tegelikult see on hea oota. Ma räägin ära, kuidas püsti saab. Aa, püsti väga hea. Nii, keera suusad risti mäega. Mäega. Nii. Oota. Keera suusad risti mäega. Ja siis? Ja siis. Kui sa oled sõidu suunas või nii-öelda mäega sedasi, siis juhtub see, et vajud alla. Ei saagi. Absoluutselt. Alati risti mäega. Ei saa nüüd kahjuks sentelmen olla. Ei. Aga ma arvan, et saab käia. Nii, aga kui nüüd klassikat tõusleb nii järsuks ja nagu meil väike äpardus juhtus, siis tuleme suusa järjest välja ja liigume siis käärsammul. Ja käärsammu puhul siis ongi see, et mida järsemaks tõusus läheb, seda rohkem lähevad suusaneenad välja. Aga muidu nagu ikka, et vaikselt jalutad kepi tugi ja astud nii-öelda jalaga mööda. Ja kui juba tõus läheb lamedamaks, siis nii-öelda suusa jälge tagasi ja jälle uuesti proovida. Nii siis meie sõnum kõikidele spordisõpradele on, et minge liikuma. Uus veebileht terviserajad.ee on avatud, kus saate välja valida omale siis sobiva terviseraja ja minge ja liikuge. Ma usun, et kõik minu sõnased saatekülalised on nõus, et meie igal juhul oleme selle poolt, et inimesed liiguksid võimalikult palju. Aga iga saate lõpus on meil ikka ka mõningaid selliseid lõbusaid videosid, selliseid märkimisväärseid ja kõneainet pakkunud videod. Nüüd esimesena ma tahaksin jagada teile ühte videot, mis on tõeline spordi ajalugu. Nimelt teivasüppaja Renaud Lavillenie sai Sergei Pupka silme all Donetskis hakkama siis uskumatu teivasüppe sooritusega, kui hüppas 6.16. Eelmine Sergei Pupka rekord pärines teatavasti aastast 1993 ja see oli siis 6.15. Ning ma usun, et paljud ei uskunud, et lähiajal keegi selle tulemuse üle hüppab, sest et viimastel tiitlivõistlustel ei ole küll keegi ka ligi lähedale isegi jõudnud, aga nüüd siis Renaud Lavillenie hüppas selle 20 aastat vana rekordi üle ja tõestas Sergei Pupka enda silme all Ukrainas, et on olemas üks mees, üks prantslane, kes suudab seda. Just niimoodi siis lendas Renaud Lavillenie uue maailma rekordi. Aga me vaatame veel üle ühe lõbusa video mitmesugustest lõbusatest hetkedest spordimaailmas, mille me internetist oleme leidnud.
aga nüüd kõikide nende vahel, kes on laikinud meie Spordiakadeemia Facebooki lehekülge, kõikide nende vahel loosime välja lauamängu, spordimäng Mina, sina, meie saab uue omaniku ja mul on hea meel, et Magnar Reimut võiks siis olla see Fortuna, kes võtab täna siit ligi 200 sedelijulgast õnneliku võitja. Üks kukkus küll maha, aga vaatame siis, kes on meil võitnud selle lauamängu. See on Hedi Valdre. Nii et Hedi Valdre, hea meel, et meil on olemas võitja, kes siis saab hakata, ma ei tea siis, kas ise või koos laste või koos sõpradega mängima seda spordimängu. Aga igal juhul mina tänan kõiki tänaseid stuudiokülalisi. Tänud Jaak Salumets, Rein Ilves ja Magnar Freimut teile siia stuudiosse tulemast. Tänan kõiki vaatajaid ja kohtumiseni juba järgmisel esmaspäeval kell 21.30.